La définitive, voilà. C'est bon ? Amek? Yeɛjeb-am ṣṣut dagi, neɣ? Tebdam tleɛbem deg-s déjà, neɣ mazal? Donc, ass-a ad txedmem les équipes. C'est très bien. مبروك عليكم. Donc, nesɛedda azal, c'est le nettoyage kan awen yexdem. Sɛa quelques heures, c'est des animaux qui sont Abrid-inna, bac ad d-ikcem yiḍ. Ma yella wamek, ad yeddu kan d lquc i d-ṣṣer. Netta d akken dinna. Abrid. Iqeɛɛed akkit ssiman. Plus, akka yella ugric-agi merra, le gravier-agi. C'est pas si, au jeu. Hein ? Inchallah, il y aura d'autres projets. Le prochain projet, ça va nous la culture, hein, ça. Non, la politique, là, dans le cadre de la jeunesse, nekkni, depuis notre installation, on avait, c'est-à-dire une vision à ce que, un terrain combiné dans chaque village, plus un foyer de jeunes. Actuellement, les terrains combinés, nexdem akkagi waḥed une douzaine. Mazal-aɣ xemsa en consultation. Nlunsi ussan-agi. Ad qqimen trois neɣ quatre villages, balak dans le BS neɣ le BP n Seddu. Ur aɣ-d-yefkan un terrain. Le problème de terrain. Problème de terrain. Xaṭer le terrain aqad-iyi, c'est un terrain de proximité, daxel taddart. Da qerben imecṭaḥ, maca taweḍ ar udrar ad yettlɛab, avec tous les risques. Iqad-iyi un terrain plat parce que la somme, hein, ma txedmeḍ un terrassement, tesɛiḍ 250, 300 melyun ad tecreḍ terrassement, ur txeddmeḍ ara le terrain. Voilà les deux conditions. En ce qui concerne les foyers de jeunes, kif kif, donc à travers Zrara, waḥed, ça dépasse 12 ou 13 ou 14 villages avec les centres culturels, ça, c'est un équipé d'un foyer.